Non va che la vedi solo tu stasola Guardatela, guarda è bella Aspietta Che bella il male Che bella la seconda Che bella il male Che è la seconda Sola L'ha fatta apposta Che bella il male Ma è bella la seconda Sola e mi ha fatta Annamora Ma è accattata Ma è alla Che bella il male Ma va a sbagliare